Et-dersü sâlisü. Üçüncü ders. Ahmedun, Ahmet, kem taliben fil faslikum ya Aliyyü. Kaç öğrenci var sizin sınıfınızda ey Ali? Aliyyün fi fasline erbe'ate aşara daliben. Bizim sınıfımızda 14 öğrenci vardır. Ahmedun et-tullâbü fi fasline ekseru. Bizim sınıfımızda öğrenciler daha çok. Fihi tis'ate aşara daliben. İçinde 19 öğrenci vardır. Ya Aliyyü, ey Ali. Mesmut dalibil cedidillezî câe emsi. Ey Ali, dün gelmiş olan yeni öğrencinin adı nedir? Aliyyün ismuhu Üsametü. Onun ismi Üsame'dir. Ahmedun huve davilun cidden. O gerçekten uzundur. Eleyse kezalike, öyle değil mi? Aliyyün bela, elbette, evet anlamında kullanılır. Huve davilun cidden, o gerçekten uzundur. Velakinne Hamiden etvalu minhu. Fakat Hamid ondan daha uzun. İnnehu etvalu dalibin fi fasline. Muhakkak ki o sınıfımızda en uzun öğrencidir. Ve men etvalu dalibin fi faslikum. Ve sizin sınıfınızda en uzun öğrenci kimdir? Ahmedun etvalu dalibin fi fasline İbrahimun. Sınıfımızda en uzun öğrenci İbrahim'dir. Aliyyün edefterüke hâze ya Ahmedu. Senin defterin mi bu ey Ahmet? İnne hattake cemilun cidden. Muhakkak ki senin yazın gerçekten güzeldir. Maşaallahu. Allah ne dilemiş. Ahmedun şükran ya Aliyyü. Ahmet teşekkür ey Ali. Hattı cemilun. Benim hattım güzeldir. Ve hattuke ecmelu. Ve senin hattın daha güzel. Aliyyün men hazel fetellezi me'ake ya Ahmedu. Seninle birlikte olan bu genç kimdir ey Ahmet? Keennehu ehuke. Sanki o senin kardeşin. Ahmedun neam huve ahi eşşagigu. Evet o benim şakik kardeşimdir. Aliyyün ekberu minke huve em esgaru. Senden büyük mü o yoksa küçük mü? Ahmedun huve esgaru minni. O benden daha küçük. Aliyyün fi eyyi mehce'in ente ya ahi. Hangi yurttasın sen ey kardeşim? Ahmedun ene fil mehce'il hamisi. Ben 5. yurttayım. Ve huve ba'idin cidden anil camiati. O gerçekten uzaktır üniversiteden. Aliyyün ene fil mehce'il thamini. Ben 8. yurttayım. Ve huve eb'adu min mehce'akum. Ve o sizin yurdunuzdan daha uzaktır. Ahmedun eyyuhuma ahsanu. O ikisinin hangisi daha güzel? Aliyyün el mehce'ul hamisu ahsanu. 5. yurt daha güzel. Fe inne gurafehu evse'u. Muhakkak ki onun odaları daha geniş. Ve nevafizehu ekberu. Ve onun pencereleri daha büyük. Ve merahidahu enzafu. Ve onun tuvaletleri daha temiz. Ve sururelleti fihi ecmelü. Ve onda olan yataklar daha güzel. Temerin, alıştırmalar. Vahid 1. Ecib anil es'iletil atiyeti. Gelen sorulara cevap ver. Vahid 1. Kem daliben fi fasli Ahmedin. Fi faslihi tis'ate aşare daliben. Sınıfta 19 öğrenci vardır. İsnen 2. Kem daliben fi fasli Aliyin. Ali'nin sınıfında kaç öğrenci vardır? Fi faslihi erbe'ate aşere daliben. Sınıfta 14 öğrenci vardır. Selase 3. Men edvelu dalibin fi fasli Ahmedin. Ahmet'in sınıfında en uzun öğrenci kimdir? Edvelu dalibin fi faslihi İbrahimu. Sınıfında en uzun öğrenci İbrahim'dir. Erba 4. Ve men edvelu dalibin
fi fasli Aliyin. Ali'nin sınıfında en uzun öğrenci kimdir? Edvelu dalibin fi faslihi Ahmedu. Ali'nin sınıfında en uzun öğrenci Ahmet'tir. İsnen 2. Da' koy. Hazihil alamete bu işareti emamel cümeli sahihati doğru cümlelerin önüne ve hazihil alamete ve bu işareti de emamel cümelilleti leyset sahihaten doğru olmayan cümlelerin önüne. Vahid 1. Et-talibül cedidüllezî câe emsi ismuhu Üsametü. Dün gelmiş olan öğrencinin ismi Üsame'dir. Sahihun doğru. İthnen 2. Hamidun fi fasli Ahmedin. Hamid Ahmet'in sınıfındadır. Hataun yanlış. Selase 3. El mehce'u thâminü hurafehu evse'u. 8. yurdun odaları daha geniştir. Hataun yanlış. Erba 4. El mehce'u thâminü eb'adu minel mehce'il hamisi. 5. yurt 8. yurttan daha uzaktır. Sahihun doğru. Selase 3. İkra oku. El emsilete örnekleri. El atiyete gelen. Lismit tafdili ismi taftil olan. Haşimun davilun. Haşim uzundur. Ve Hamidun edvelu minhu. Ve Hamid ondan daha uzundur. Aminetü sagiratun. Amine küçüktür. Ve Zeynebu esgaru minha. Ve Zeynep ise ondan daha küçüktür. Vahid 1. Hazel kitabu eshelü min zâke. Bu kitap şundan daha kolaydır. İsnen 2. Hazihi seyyaratu ecmelu min tilke. Bu araba şundan daha güzeldir. Selase 3. Hamzetu ekberu minni sinnen. Hamza yaşça benden daha büyüktür. Erba 4. Heulâid tullâbu ahsenu min ulaike. Bu öğrenciler şunlardan daha güzeldir. Hamse 5. Beyti eb'adu anil medreseti min beytike. Benim evim okula senin evinden daha uzaktır. Sitte 6. Huve esgaru minne sinnen. O yaşça bizden daha küçüktür. Seba 7. Hattı ahsenu min hattike. Benim hattım senin hattından daha güzeldir. Semaniye 8. Hazes şari'u enzafu min zâlike. Bu cadde şundan daha temizdir. Tisa 9. Ellebenu ahsenu mineşşâyi. Süt çaydan daha güzeldir. Aşara 10. Hazihis saatu erhasu min tilke. Bu saat şundan daha ucuzdur. Erba 4. Kevin oluştur. Cümelen cümleler. Minel kelimetil atiyeti gelen kelimelerden müstamilen kullanarak ismet tafdili ismi taftil. İsmi taftil kullanarak gelen kelimelerden cümleler oluştur. Vahid 1. Haşimün taksim. Davilün taksim. Osmanun Osman. Haşimün edvelu min Osmanin. Haşim Osman'dan daha uzundur. İsnen 2. El-Gâhiratu Kahire taksim. Kebirun büyük taksim. Er-Riyadu Riyad. El-Gâhiratu ekberu miner-Riyadi. Kahire Riyad'dan daha büyüktür. Selase 3. Hazel funduku bu otel taksim. Nazifun temiz taksim. Zâke şu. Hazel funduku enzafu min zâke. Bu otel şundan daha temizdir. Erba 4. El-lügatul arabiyyetu Arap dili veya Arapça taksim. Sehlün taksim kolay. El-lügatul fransiyyetu Fransız dili. El-lügatul arabiyyetu eshelü minel-lügatil fransiyyeti. Arapça Fransızcadan daha kolaydır. Hamse 5. Ene ben taksim. Kebirun
büyüktür. Taksim huve, o. Ene ekberu minhu, ben ondan daha büyüğüm. Sitte, 6. Huve, o. Taksim sagirun, küçüktür. Taksim ente, sen. Huve esgaru minke, o senden daha küçüktür. Seba, 7. Er-ricalu, adamlar. Taksim kethirun, çok. Taksim en-nisa'u, kadınlar. Er-ricalu ekseru minen nisa'i, adamlar kadınlardan daha çoktur. Semaniye, 8. Ente, sen. Taksim hasenun, güzel. Taksim ene, ben. Ente ahsenu minni, sen benden daha güzelsin. Tisa, 9. El mevzu, muz. Taksim rehaysun, ucuz. Taksim el-inebu, üzüm. El-mevzu erhasu minel-inebi, muz üzümden daha ucuzdur. Aşara, 10. Eşşemsü, güneş. Taksim ba'idun, uzak. El-gameru, ay. Eşşemsü eb'adu minel-gameri, güneş aydan daha uzaktır. Hamse, 5. İkra, oku. El-emsilete, örnekleri. Sümme, sonra. Havvil, çevir. El-cümelel-atiyete, gelen cümleleri. Ala gırarihe, aynı tarzda. Müsta'milen, kullanarak. İsmet tafdili, ismi taftil. Elif. Muhammedun dalibun hasanun, Muhammed güzel bir öğrencidir. Muhammedun ahsenu dalibin fi fasli, Muhammed sınıfın en güzel öğrencisidir. B. Hâze beytun cemilun, bu güzel bir evdir. Hâze ecmelü beytin fi'ş-şâri'i, bu caddedeki en güzel evdir. Cim. Aminetu dalibetun sagîratun, Amine küçük bir bayan öğrencidir. Aminetu esgaru dalibetin fil medreseti, Amine okuldaki en küçük öğrencidir. Vahid. 1. Hazihi hurfetu sagiratun, bu küçük bir odadır. Hazihi esgaru hurfetin fi beytina, bu evimizdeki en küçük odadır. İsnan. 2. Bilalun carun hasanun, Bilal güzel bir komşudur. Bilalun ahsanu carin fi hayyine, Bilal mahallemizdeki en iyi komşudur. Selase. 3. Yasirun raculun fakirun, Yasir fakir bir adamdır. Yasirun efkaru raculin fi garyetine, Yasir köyümüzdeki en fakir adamdır. Erba. 4. Hazihi saatun rahisatun, bu ucuz bir saattir. Hazihi erhasu saatin fis-suqi, bu çarşıdaki en ucuz saattir. Hâzâ dersun sehlun, bu kolay bir derstir. Hâzâ eshelü dersin fil kitabi, bu kitaptaki en kolay derstir. Sitte. 6. El dukturu Zekeriye tabibün şehirun, Doktor Zekeriya meşhur bir tabiptir. El dukturu Zekeriya eşheru tabibin fi beledine, Doktor Zekeriya bizim ülkemizde en meşhur doktordur veya tabiptir. Seba. 7. El esheru cemiyatun kadimetun, Ezher eski bir üniversitedir. El ezheru akdemu camiatin fil alemi, Ezher dünyadaki en eski üniversitedir. Semaniye. 8. El üstazü Nu'manu müderrisun hasanun, Numan Hoca iyi bir öğretmendir. El üstazü Nu'manu ahsanu müderrisin fil medreseti, Numan Hoca okuldaki en iyi öğretmendir. Tisa. 9. Hâzâ dersun sa'bun, bu zor bir derstir. Zâlike es'abu dersin fil kitabi, şu kitaptaki en zor derstir. Aşara. 10. Hâzâ faslun vâsi'un, bu geniş bir sınıftır. Hâzâ evsa'u
faslin fi külliyeti. Bu fakültedeki en geniş sınıftır. Sitte 6. İkra oku. El misaleyni 2 örneği. Sümme sonra. Erbit bağla. Beyne külli cümleteyni 2 cümle arasına. Fime yeli gelen. Müstamilen kullanarak. Lakinne ama. Ve alemu bil ki. Enne lakinne ve alemu enne lakinne min ehavati. Bil ki lakinne ama innenin kız kardeşlerinden biridir. Elif. Et-tullabu kesirun. Öğrenciler çoktur. El-faslu sagirun. Sınıf küçüktür. Et-tullabu kesirun lakinnel fasle sagirun. Öğrenciler çoktur ama sınıf küçüktür. B. Hamidun müctehidun. Hamid çalışkandır. Sadiguhu keslanun. Onun arkadaşı tembeldir. Hamidun müctehidun lakinne sadigahu keslanun. Hamid çalışkandır ama onun arkadaşı tembeldir. Vahid 1. Muhammedun davilun. Muhammed uzundur. Hamidun kasirun. Hamid kısadır. Muhammedun davilun lakinne Hamiden kasirun. Muhammed uzundur ama Hamid kısadır. İsnen 2. Aminetü müctehidetün. Amine çalışkandır. Uhtühe kesle. Kardeşi tembeldir. Aminetü müctehidetün lakinne uhtehe kesle. Amine çalışkandır ama kardeşi tembeldir. Selase 3. Hazet dersü davilun. Bu ders uzundur. Huve sehlun. O kolaydır. Hazet dersü davilun lakinnehu sehlun. Bu ders uzundur ama kolaydır. Erba 4. Seyyareti kadimetun. Benim arabam eskidir. Hiye gaviyetun. O kuvvetlidir. Seyyareti kadimetun lakinneha gaviyetun. Benim arabam eskidir ama kuvvetlidir. 5. Ehi mütezevvicun. Kardeşim evlidir. Ene azebun. Ben bekarım. Ehi mütezevvicun lakinneni azebun. Kardeşim evlidir ama ben bekarım. 6. İbrahimün fakirun. İbrahim bir fakirdir. Ammehu ganiyyun cidden. Onun amcası gerçekten zengindir. İbrahimu fakirun lakinne ammehu ganiyyun cidden. İbrahim bir fakirdir ama onun amcası gerçekten bir zengindir. 7. Beytüke cemilun cidden. Senin evin gerçekten güzeldir. Huve sagirun. O küçüktür. Beytüke cemilun cidden lakinne sagirun. Senin evin gerçekten güzeldir ama o küçüktür. 7. İkra el misaleyni 2 örneği oku. Sümme sonra. Edhil sok. Kenneyi alel cümelil etiyete gelen cümlelere ilmen bilerek bi enne kenneyi innenin kız kardeşlerinden olduğunu. Elif. Men hazel fete. Kimdir bu genç? Keennehu ehuke. Sanki o senin kardeşin. B. Men hazihit dıfletu. Kimdir bu kız çocuğu? Keenneha uhtuke. Sanki o senin kız kardeşin. Vahid 1. Huve zemiluke. O senin arkadaşındır. Keennehu zemiluke. Sanki o senin arkadaşın. İsnen 2. Hiye tabibetun. O bir bayan doktordur. Keenneha tabibetun. Sanki o bir bayan doktordur. Selase 3. Hum dullabun. Onlar öğrencilerdir. Keennehum dullabun. Sanki onlar öğrencilerdir. Erba 4. Ente meridun.
Sen bir hastasın. Keenneke meridun. Sanki sen bir hastasın. 5. Huve müderrisun cedidun. O yeni bir öğretmendir. Keennehu müderrisun cedidun. Sanki o yeni bir öğretmendir. 6. Enti ühtü Meryem'in. Sen Meryem'in kız kardeşisin. Keenneki ühtü Meryem'in. Sanki sen Meryem'in kız kardeşisin. 8. İkra meyeli. Gelenleri oku. Ehate aşara daliben. 11 öğrenci. İsne aşara daliben. 12 öğrenci. Selasete aşara daliben. 13 öğrenci. Erveate aşara daliben. 14 öğrenci. Hamsete aşara daliben. 15 öğrenci. Sittete aşara daliben. 16 öğrenci. Seb'ate aşara daliben. 17 öğrenci. Semaniyete aşara daliben. 18 öğrenci. Tis'ate aşara daliben. 19 öğrenci. Eşrune daliben. 20 öğrenci. Tisa 9. İkra meyeli. Gelenleri oku. Sümme sonra.Üktubuhu onu yaz. Mea kitabetil erkami rakamları yazaraktan. Fihi onda geçen rakamları. Bil hurufi harflerle. Cümleyi toparlamak gerekirse gelenleri oku, sonra onu orada geçen rakamları harflerle yaz. Vahid 1. Fil fasli tis'ate aşara daliben. Sınıfta 19 öğrenci vardır. İsnen 2. İndi hamsete aşara kitaben bil lugatil arabiyyeti. Yanımda Arapça yazılmış 15 kitap var. Ve isne aşara kitaben bil lugatil fransiyeti. Ve 12 Fransızca kitap var. Selase 3. Ra'e Yusuf aleyhisselamu fil menami ehade aşara kevkeben. Yusuf aleyhisselam uykuda 11 gezegen gördü. Erba 4. İndi işrune riyalen. Yanımda 20 riyal vardır. Hamse 5. Kem fundukan fi hazi şeri'i. Bu caddede kaç otel vardır? Fihi selasete aşara fundukan. Onda 13 otel vardır. 6. Fi hazihil medineti erbaate aşara mesciden. Bu şehirde 14 mescit vardır. 7. Semenu hazel kitabi sebate aşara riyalen. Bu kitabın değeri 17 riyaldir. 8. Fi hazel kitabi işrune dersen. Bu kitapta 20 ders vardır. 9. Fisseneti isne aşara şehran. Yılda 12 ay vardır. Aşara 10. İkra meyeli. Gelenleri oku. Et-dersül evvelü. 1. ders. Et-dersül sani. 2. ders. Et-dersül salisü. 3. ders. Et-dersül rabi'u. 4. ders. Et-dersül hamisu. 5. ders. Et-dersül sadisü. 6. ders. Et-dersü sabi'u. 7. ders. Et-dersü saminü. 8. ders. Et-dersü tasi'u. 9. ders. Et-dersü aşru. 10. ders. Ehade aşar. 11. İn'at sıfatlandır. El-esme-i atiyete gelen isimleri bil adedi tertibi sıralı sayıyla el-müştaki minel adedil mezkuri türetilen sayıdan emame külli vahidin minha her birinin önünde. Cümleyi şöyle toparlayabiliriz. Her birinin önünde anılan sayıdan türetilen sıralı gelen isimleri sıfatlandır. El-yevmü's saminu 8. gün. Et-talibü's salisü 3. öğrenci. Et-dersül aşiru 10. ders. Es-safhatü't tasi'atü 9. sayfa. El-cüz'ül evvelü 1. cüz. Fis-senetir rabi'ati 4. yılda. Et-talibetü's sadisetü 6. bayan öğrenci. El-beytü's sabi'u 7. ev. El-gurfetül hamisetü 5. oda. El-cüz'ü's sani 2. cüz.
İsne aşar 12. Yüveccihü yöneltiyor. El müderrisü öğretmen. İlet tullabi öğrencilere. Es'ileten sorular. Mukavveneten oluşmuş. Min eleyse kezalik. Eleyse kezalikten. Fi cebi aleyhit tullabi öğrenciler de buna cevap veriyor. Bi bela ile. Nehu örneğin. Vahid 1. Ente minel hindi. Sen Hindistan'dansın. Eleyse kezalik. Öyle değil mi? Bela. Ene minel hindi. Elbette. Evet. Hindistan'danım. İsnen 2. Ente meridun. Sen hastasın. Eleyse kezalik. Öyle değil mi? Bela ene meridun. Evet hastayım. Selasete aşar 13. Eyyuhume. İkisinden hangisi? Yuşiru işaret ediyor. El müderrisü öğretmen ile dalibeyni iki öğrenciyi ve yegulu diyor, soruyor. Hazani dalibani. Bu ikisi öğrencidir. Eyyuhuma etvalu. İkisinden hangisi daha uzundur? Ve ila kitabeyni ve iki kitabı işaret ederek ve yegulu ve der ki hazani kitabani. Bu ikisi iki kitaptır. Eyyuhuma ecmelu. İkisinden hangisi güzeldir? Ve benzeri devam eder. El kelimatül cedidetü. Yeni kelimeler. Mehceun. Bir yurt. Çoğulu. Meheceun. Yurtlar. Kevkebun. Bir gezegen. Çoğulu. Kevakibu. Gezegenler. Veseun. Geniş. Ferigun. Bir grup. Çoğulu. Frega'u. Gruplar. Şekigun. Öz kardeş. Çoğulu. Eşikkâ'u. Öz kardeşler. Themenün fiyat. Baha. Değer. Alemün alem. Dünya. Allah'ın dışındaki varlıklar. Şehrun bir ay. Çoğulu. Şuhurun. Aylar. La'ibün bir oyuncu. Çoğulu. La'ibune. Oyuncular. Fil menami uykuda. El esheru esher.